Dawtmi nulepa u le nau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Chin ramkulh minister pawl an umnak inn in an ṭhial cang. Chin ramkulh minister pawl Minister Housing in ṭhawl an si cang caah February nili ah an umnak inn in an i ṭhial cang tiah kan theih. Atu hi thilri kan i tim cuahmah. A dang hi cu kanmah le kan inn cio ah kan kir ko lai. Minister Pu Pau Lun Min Thang tu hi Kalaymyo ah a kal lai. Minister Pu Viko tu hi Matupi ah a kir lai. A dang hi cu kan thilri kan i tim cuahmah ko. Kan i ṭhial cang ko lai tiah Pu Sui Thio nih Hakha Times ah a chim. Ralkap nih February nikhat zingka ah nawlngeihnak cu hramhram in a lak i Daw Aung San Suu Kyi President le Vice President tal in ramkulh le ramṭhen Chief Minister hna he Hluttaw Speaker hna cu ralkap sakhan ah an hren rih hna i cheukhat cu an thlah cang hna. Nawlngeihnak an lak bantuk in minister pawl zong an umnak hmun in February nili ah i ṭhial dih u an ti hna i atu hi an i ṭhial lio a si. Mizapi kan lung aa rual lo lawngah atu nawlngeihnak an lakmi hi kan tei ṭhan hna lai tiah Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Kan hngalh cio bang kan ram cu ralkap nih nawlngeihnak an lak cang. Zeiti a si hmanh ah aho party ti si ti loin mizapi kan lung aa rual ahcun kan tei ṭhan hna lai tiah Social Affairs Minister a rak ṭuanmi Pu Pau Lun Min Thang nih February nili ah a chim. An kan ṭhawl fom cata zeiti awk a ṭha lo. Kei le ka innchungkhar hi cu Kalaymyo ah kan kal ko lai. Mizapi kan lung aa rual a herh cang. Nang party A, kanmah party A tiin i zuamcawh caan a si ti lo. Mizapi kan lung aa rual ko ahcun atu nawlngeihnak an lakmi hi kan chuh ṭhan khawh ko hna lai tiah Pu Pau Lun Min Thang nih Hakha Times ah a chim. Hi nawlngeihnak lakmi kongah tampi chim zong ka zuam lo. Zeiti a va si hmanh ah mizapi tu hi nang party kei party ti si ti loin kan i ṭanrual ahcun kan tei ṭhan ko hna lai tiah Pu Pau Lun Min Thang nih a chim fawn. Chimmi cu Pathian biami kan si, ralkap nih nawlngeihnak a lakmi kongah thla kan cam cio a hau tiah Pu Ṭial Ling nih a chim. Zeiti awk a ṭha lo chimmi cu Pathian a biami le Pathian nih a tuah khawh lomi a um lo caah thla kan cam deuh a hau ko tiah Thonghnih kum 20 November thimnak ah Pyithu Palai in teinak a hmumi Pu Ṭial Ling nih February nili ah a chim. Kanmah teinak a hmumi hna zong February ni thum ah chuak dih u an kan ti caah kei zong atu hi ka umnak Yangkung ka phan ṭhan cang. Teinak a hmutu ka hawile dang zong anmah le an inn cio ah an ṭin lai ka zumh ko. Zei thil hmanh hi Pathian nih khua a khanmi a si ko. Hmailei ah caanrem a um ṭhan te ko lai. Ka siaherh tukmi belte cu teinak ka hmuh in mizapi caah zei rian hmanh kan ṭuan manh lomi tu cu ka lung a ṭha hrimhrim lo tiah Pu Ṭial Ling nih Hakha Times ah a chim. Mizapi dawtnak thawngin teinak kan hmu cio i mizapi caah zeihmanh kan ṭuan manh hlan February ni thum ah chuak dih u an kan ti caah ka lung ṭha lo i ka siaherh tuk hringhran. Chinmi cu Pathian a biami kan si ko caah thlacam hna usih. Ṭanṭha a um ṭhan te ko lai ti zong a chim fawn. Teinak a si. Ralkap uknak kan duh lo tiah darkheng tumnak an ngei. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnuah ralkap uknak kan duh lo timi langhternak ah Myanmar ramchung hmun tampi ah darkheng tumnak an ngei tiah kan theih. February ni hnih zan thawk in Yangon khuapi ah anmah le an inn hmai cio in Pheyong van le darkheng tumnak cu an ngei i February ni thum zan zongah Hakha ah darkheng tumnak an ngei ve. Hakha Keihsih sang ah minung 40 tluk nih minute 15 chung darkheng tumnak an ngei i hi tumnak ah hruaitu pakhat nih ralkap nih nawlngeihnak an lakmi hi kan duh lo timi langhternak caah a si. Dai tein kan duhnak kan langhtermi bia a si tiah The Hakha Times ah a chim. Hi darkheng tumnak le mei vannak hi uknak kan duh lo tiah langhternak sullam a si i vawleicung ram tampi zong an rak tuah bal vemi a si. Hi an tuahnak in ram uktu cozah an rak thlah bal hna tiah kan theih. Rungtlang ralkap sakhan ah hren rihmi hna hi zeitik thlah ding a fiang lo, falte in zohkhenh an si ko, tiah Byuha Hmu Tanzi U nih a chim. Thonghnih kum 21 February nikhat zingka ah ralkap nih nawlngeihnak an lak ṭhanmi kongah Hakha Rungtlang ralkap sakhan 266 ah hren rihmi hna hi zeitik ah thlah ding a fiang lo, felfai tein kan zohkhenh ko hna tiah Byuha Hmu Tanzing U nih February nili ah a chim. Zeitik ah thlah ding an si lai ti cu ka fiang kho ve lo. Tirawl ṭha tein kan pek hna. An ngandamnak zong suimilam pakhat den in sibawi nih a zoh peng ko hna. Thinphang tuk ding a um lo tiah Byuha Hmu Tanzing U nih The Hakha Times ah a chim. Atu Rungtlang palek sakhan ah an hren rihmi hna hi Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi, Deputy Speaker Pu Tik Thang, Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin le Electric Minister Pu Su Htet le Lawaka Minister Pu Huaier an si. Zeitik ah an thlah ṭhan hna lai ti cu a fiang rih lo tiah kan theih. Ka caan chungah kaa lunghmuihmi tete chim ka duh tiah Pu Sui Ṭhio nih a chim. Kei ka caan cu a dih cang lai. Ka caan chungah ka rianṭuanmi lakah kaa lunghmuihmi tete chim ka duh tiah Chin ramkulh cozah lamsul minister a rak ṭuanmi Pu Sui Ṭhio nih January ni 30 ah a chim. Ka rianṭuanmi chungah kaa lunghmuih ngaimi hna cu Cikha in Palawa kar meng 509 khi mawṭaw kan kelter khawh cang. Hakha khuachung hi nylon kaṭia catuak 80 kan phah khawh. Miphun dang nih atu ka rian hi tlai hna sehlaw an ṭuan kho lai lo. Lam a bimi zong kan kauh lengmang hna. A kawi tukmi pawl zong kha kan themmi a tampi. Hakha in kan ko khi meng 84 aa hlat i cu hlan ah suimilam 6 chung kan kal tawnmi kha atu ahcun suimilam 3 chung lawng kan rau cang. Kan remh khawh ngaingai ka ti lai cu. Cun Thantlang hi Hakha in meng 20 le meng 4 aa hlat i suimilam 2 leng kan rau tawnmi kha atu ahcun suimilam 1 tluk hmanh kan rau ti lo. Cun keimah rianṭuannak ah tangah a ummi Chinram ah a pakhatnak bik Falam Surbung vanlawng bual zong khi billion 37 dih in kan tuah i pe thongruk sau in kan tuah khawh. Tukum Chin Miphun Ni lawmh can ah February ni 20 khi honnak kan tuah lai. Hi ko hi kaa lunghmuih khun. Cun Palawa Kaladan hlei zong khi pe 1942 sau in tangka billion 27 dih in kan damh khawh fawn tiah Pu Sui Ṭhio nih The Hakha Times ah a chim. Pu Sui Ṭhio cu 2020 November ni 8 thimnak ah party chungah hnahnawhnak tete a um ruangah teinak ka hmuh lonak a si tiah Pu Sui Ṭhio nih a chim. March thla cun a rian in aa din cang lai tiah kan theih. Tutan The Hakha Times la holh thangchimnak cu hi vial kan ngol cang lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlun chung ka si.